et ei ole väga hea mäng. Ma ütlen, kui ma niimoodi üritan objektiivselt hinnata, et kas on nagu hea mäng, siis ma ütleks, et noh, niimoodi skaalal ühest kümneni ta on nagu ilge pask. On time, no kõrte see päris ka. Ma lasen sõnata seda. No. Oota! Oota! Kuule, siin! Võtame sõna tagasi! Anna andeks! Kiituse, au ja kiitus Soko Reilsi mängu tegijatele, kõikidele auväärt töötajatele, kes töötavad see Soko Reilsi tehas. Võtan mütsi maha. Mütsi maha tehti.